Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 1 tarík Ogest 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Aung San Suu Kyi re eri dibolla ekkán mahól banaiyé. Aung San Suu Kyi re eri dibolla ekkán mahól banaiyé. Ziyánor zoriya híba énsin ziyólot accíl dé híntu lariyóre Naypyidaw ekkán górot mazé liicé. Íba ezzonore, bakigínoré no. Naypyidaw ekkán górot mazé liicé, gór yíanor mazé baáror manúic zon zaiyóre dola óibo, dola óibar surot asé, yián BBC ye duniyaire zanaiyé. Dola ói farok edde no farok, filhál íbare gór ekkánor mazé, Naypyidaw mazé liicé, yián BBC zoriya. Te edún kes baza dille kes ín hoçé giyói? Ziyólor mazé raká foijjé 37 bosór, kes ar umor asé aró, tinnán faisala óiye, aró fañssán kes asé, Dokongji Foundation ottí 4 kilo cúna loiyé 4 kezi, ínor beggín bogowas banaiyé dé héndilla sistem neeler asé asé. Kiccú ói, ar kiccú bogowas banaiyé, táke íbare bañdí eri fare. Íbare bañdí eille Mog Borma, Mog edde no, Borma koum ziín asé, oinno koum no. Borma koum híinor rani bañdí aijjé fán, modú fugor rani asé dé, modú fugor mazé modú bañdé dé, baha bañdé dé. Héçe uggúa raza táke, noóile uggúa rani táke. Híbar hotár uore beggíne modú ane, bana, só fuça, gór fuça, beggíne goré. Íba Borma ókkolor rani. Étalla íbare bañdí aijjé dé. Kes tes ók edde no ók. Abke zaiyóre íbare gór yíanot aijjé, bad ki manúic ókkol UN ottú ikkattú ikkattú manúic ókkol zai zai dola ói faribo íbar loiyóre. Hál ki soler? Tar mani moijjé dé íte dhaainsung, íbar ata ze afe hoóñre há afe bic tula foré en hoddé, íbar ata íbar ham yían sol gora faibo. Ham honnán, ziyán dec báinge íbaye, yían dec íbar ittí gom gora foribó. Endilla gora faibo. Endilla ekkán sistem dahá zar. Dec íbaye ekká báñgite ói íbaye báinge dé. Íbar hotár uore báinge dé dec. Híba tuiyó lebel keéngorí dibi dé, tui héngorí decóittare manaiyóre ódode sistemor uore an. Yíanor uore aiccé. Abke aziya 29 tarikka, 31 tarikka, Julair 31 tarikka Kalung Mataiyóre miting goijjé. Main headquarter mazé miting goríyore abbar 6 mac tuli dibo. Híyar agottí Chainar foreign minister aiyóre hotá hoi zargói, hotá háilla. Mani 30 tarikka Chainar foreign minister aiyóre hotábattára hoiyé, bolke aijjó asé. To hotá hoódde yíanor mazé maincé hoóilde, oinno oinno buzóiya ókkole hoóde, muúmikká 6 macor mazé, 6 mac yían ki hoóiyoré tui muddot barábi, yíanoré cíkai dibolla aiccé dé, en hoór. Yár fóti goto háilla, 31 tarikka, 9:30 baze Sai Kongsi military miting e Kalung Mataiyóre miting goijjé, héçe 6 macolla muúmikká baráiye, yá sairbar baráilo dé. Héndilla 6 mac duibar barái faribó dé, 2008-or kanunot asé dé, duibar barái faribó dé. Aró duibar baráiye en hoódde. Yá sairbar baráiye. Héçe hon hon accíl? Henry Bendi hoódde, NLD partir íta asé, Luddo Ugata, Utte Kiyumiya hoódde íta asé, aró endilla Peteri Wenji, ar Kaker Nezerera Wenji, Kakeru Wenji, folna dasana, ineriya. Ítarar manúic ókkol ín beggún accíl, ítara beggúne sai sitiyóre halotor uore báfiyóre ar 6 mac baráiye. Muúmikkár thaim ar 6 mac baráiye. E 6 macor bútore yó honó bút goríyoré decor mazé ana gosá dibo, luwe gorí dibo, hotá héndilla no. Program banar sistemor uore aníyoré baade di faribó dé. Yíakkán hé ar baade zaiyóre éçe yó kissú kissú cóoror mazé bót noóibo. Zaggá Moggúe, Tanasari, Fanasari, ar kissú kissú zagar mazé, cóoror mazé bút noóibo. Bút noóibo de hín zaga bicí, de asé kissú itarar maijjé, kissú itarar maijjé, asé de mura, manúic mura goillói, kissú oinno decót faraiyói, kissú mura goillói, kissú de asé itarare, NLD, giya de asé military part ore marer, e hálotor mazé de taile héçe bút noóibo enkor. Tóile yá 6 macolla abbar muddot baraiyé, kalum matai miting gorí, kula hale faisala óiye de yá. Ziyán 2008-or kanunor nai. Hoile 2008-or kanun solaibo. 2008-or kanun NLD ye hoódde báñgi felaibo. Añára íbar no mani. Mane, yar bade zaiyóre aró 1982-or kanun duniyaiye tuli dóijje. Honikiyé yíanor uore abas no ane. Rohingya koumor genocide, Rohingya koumor citizenship, hín de asé zaga yían loi baza asé. 1980-r kanun loiyóre baza asé, tala. Hér bade zaiyóre bút zibá óibo, bútot mazé yó Aung San Suu Kyi re ódode bútot tíya garaiyóre, foila zendila goijjíl héndila tíya garaiyóre, decót mazé ubedi kanun beggín banaibó, híbar áte manúic barabar boçaibó, baáttú manúic golaibó, aiyó decót gole uái bútor ín beggún gorá faibó, lekin military kanun ar uggúa bañdíyore baade. Tó military kanun íba endilla bañdar de foila de asé kiccú kiccú sis ari gil goi. Te dahottún neeli gil goi. Eçe bicí doóñr sis ekkán neeli giyé de yían ki óiye de óile Aung San Suu Kyi te honó zon zoni hamot tíyai no farer. Faça saça faça yían de honó hamot tíyai no farer, bútot razat tíyai no farer. Tíyai no farer ar U Ko Ni hoódde uggúa zibá niki ukil accíl, NLD partyr head, partyre zibáye sóoli raikké íbaye hoódde, hoódde accem sára táki fare. Raza ar zon óileyo razare accem di fare. Mane ki, razare cíkai dibolla, buddí dahái dibolla, buddí ola manúic ókkol lage. Héndilla táki fare. Yían U Ko Ni ye goilló de. Noóile military kanun endilla baindíl de, honó mikkátti cér no raké military ye, de asé Aung San Suu Kyi ye, NLD party ye ham faile Aung San Suu Kyi ham ma tíyai faribó, héçe golibo, héen goríbo, hon goríbo, kessú cér no raké. Héndilla thaimor mazé HC uggúa U Ko Ni hoódde híbaye hoódde zibá niki Attaing Pongkeng hoóra, e Attaing Pongkeng uggúa tái fare. Tó naingendor Taing Pongkeng or mazé de asé híbar hotá, híbar lamattú beggún. Zodi se híbar hókum beggún sole, lekin ham híbar átot noó héeniri. Ham oinno zonor átot, hókum beggín híbar. Héndilla. Tó ebarot mazé zibá kanun bañdéra, éçe Attaing Pongkeng, Attaing Pong Wei tó hí kessú no raibó. Military ye héndilla mozbut goríyore kanun banar, ubedi híba banaibó de híba, de asé 2024-ot. Ebarot barat de íba 2024-or February lota uddá foóñsibói. Yá háñt mac goillé, 6 mac olla barat de óile February 1 tarík fán no óiye né. Hé? Yá, de asé háñt mac farai giyé, 8 mac golodde. Marcor 1 tarík fán aiyér. 6 mac ibá barailé. Tó Marcor 1 tarík fán ailé, toi híyantu héen goitté héen goitté de asé, 2024-or akéri matá zaiyóre bút goríbo, héndilla ari. 2024-or akéri matá zaiyóre bút goríbo, hítara kanun boi ibá baniyóre koumoré dibo. Aung San Suu Kyi re dibo, ibá mozin bút gor decor mazé, tui gor. Tará hoibó kissú intu lamai féla, kissú intu tuli de. Ói, eto aiccá, iín lamai féla, iín haçi féla, iín decót tálla hóti óibo, mot iín tin hoibó de ri, age zeilla hoilé endilla, iín hoiyóre haçiyóre hódode mitin ibá. Dec ián híbar áta sásiyot gorá faibó. Endilla ekkán point dahá zar. Hámaka. Étella íbaré nelai ainné abbar 6 mac barái diyé, yíanor bútore bañdíbo, ítara ín beggún ekkuare hoi félaiye eçé. Buçor mamala uddá só. Hér baade Pakistanor mazé Islami somaje mitin dhaikké, bum furiyóre ekkuare 45 zonor mot. Ó musolman dec, azadi no buzíli. Uite onno fam mazé deccán dase gandhitti harahari goríyore azad gorí digiyói, ítara eçé fúça-fúçi der. 45 zonor uore mot, aró morit fare en hoódde. Goto háilla. Ken lage? Tetella azadi, Moulana Nurul Alam sábe hoón, azadi óra toré gosái dilam. Íte gu oñçe, mut oñçe, Bormilottú feñza uñza oñçe. Emotta azadi íte kimot buzíbo né? Yá yó decór mazé dec hoddúr torki óiye, híyan no saiyóre ute azadi loi félaiyé. Fadde ottór loi félaiyé eneri. Hindustanottú Pakistan azad gorí félaiyé. Yá maramari, dóradóri, héndilla Bangladecóttu. Ekku dine diyan karbar. Moloi faáth edde, BNP faáth ore, asé de sorkar, fulic fiyada beggín miliyóre loraiyóre, mari tari, dóri tori, thoñca, ítara uitara gínna mane gari fura der, loi zar, aner. Ókko dilla. Indiya ye dica gorí sairi. Kiyá? Wokto no óite iín aró sair maicca fuain óiye de. Hán maicca dóno, hán maicca fuain base. Hotá buzón né? Kiccú kiccú sair maicca fuain ó base. Toi iín aró sair maicca, aró só maicca fuain óiye de. Étalla. Azadi wokto no óite loiyó, ziín niki añára Rohingya zat ókkol así. Wokto no aijjó añárattú azadi loibar. Kiyá? Aijjó bála manúic kuálat di híte tabbe. Imandar kuálat di híte munafek. Ze bicí mozbut sairó dahottí dicár micár, íte bicí bála manúic, hefazote salam ebbere, íte héndilla hoódde óile híte cirik gorí reke za. Aññí eén gorí fari de, fucá loi eén gorá za de. Íte ek za cirikot. Ítattú fucá gorí kiccú asé, soli firi farer. Cób kessú teye gorér, yían cirik. Te tále wokto no óibar age kiccú gorí no fare. Iín Bangladec edde Pakistan, iín óilde Rohingya koumolla buliyóre sempol. Koumottí 10 fisót manúic ehóno burar fotót asé. Zedún bura, hítararé Allaye insánor rogor rogor solibálla toufik diyé, cóitan. Bura ham zedún goré, híin cóitanor gucí. Toi boi cóitanor gucí tiyaré, endilla cóitane da asé wohí ókkol loi zai de, hóbora hóbori ókkol loi zai de, wohí, cóitanor wohí eri. Ki óibo, ki no óibo, híni tará eçé foóñsai de, cóitanor ahol ókkol. Te en hoddé óile, iín óilde notija. Hétolla añára 10 fisót manúic zottór mazé aijjó bicí burat táigiyoi, 30 fisót, 40 fisót manúic bálar lisot mazé. Héçe bútore hañiye hañiye cirik gorédde íte ebbere bora. Beggún íte iye gorí fare de. Imandar bicí hom parsent. Becók añára eggúa antas gorí de, Allah taala bicí hoi fare hattú bútore ki asé ki nái. Toi étellai sempol edin yián sailé dec toratori loibolla kucíc no goijjó, manúic bori aiyók, manúic firuk, maincé sinók, maincé zanók. Fottí decór mazé Ruáingaré eén honó dec asé né latí no maredde? Gurai gurai, gurai gurai. Gom hoiléo mare, hóraf hoiléo mare. Sur goilléo mare, sur no goilléo mare. Gom mareo mare, nuáz foredde ibareó mare. Keén? Asé né? Eén goitté, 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 goitté Israilor dóil honó decót táibolla zaga no táibo. Honó decót táibolla zaga no táibo. Endilla hálot óite fare, aái fororgói, Allaye no anók bos endilla hálot. Tó añára dec siniyum. Héenottú zodi ekkán foriyar decó fai, yíanoré añára, añárar anewala nosole kontrol goríbo. Óite fare nizor dec zodi endilla mara de mora zari borabor asé dóile, Añárar Rohingya Themador manúic ókkole zodi, military ókkole zodi ham gorár mazé borabor asé de óile añárar gán sibi dóri, añárar fute ziye nati futiye zaiyóre, yiáne añárar dec buli hoó añárar gán sibi dóribo. Abke zodi mamela ibá zari nái de óile, ite kissú, ite kissú mariyóre taráre furaiyóre hótom gorí féle de óile, manúic iíne anewala nosole oinno dec dóri boi táibo. Nam dibo Rohingya, dec oinno gánore sibi dóribo. Dec oinno gánore motolob honó mikká ekkán side faile yián añárar dec azad gorí den hó. Baijjai daijjai yián to duñraiyóre fura Arakan eçé buli hó, ointo ointo de oinno mikká duñra dibo, héçe zaiyóre en goríbo. Aiyér thaim yián. Afganor mazé foila motta Bimfru de asé Afganor sorkare báñgi feler. Mani ki gaza nicár toiyari hom gorér, héçe de asé híin goré de uá. Hirun iriya, hirun kiti goré de. Iín kiyólla gorór, maincór nuksan en hoilé, hóde añár fuzi ainde bát mager de iín tui dibi né? Añár fuzi ainde soli firibolla, tiya foicá sola fira, añár hal haliyotor mazé ziín lager iín tui dibi né? Toi añára ziyán fari yían gorí deri. Modot faitá né honó mikkátti. Hotá yían uor zagar mazé tulí diyé. Ítara hoódde tuáñra maiyafuaindé rag kuáñri nodór. Afganor sorkare hoódde maiyafuaindé rag kuáñri loi insaniyot loi ki dokól? Hoódde maiyafuaindóre tuáñra Cisibar mazé honíkka cánti nái, maiyafuaindór mamalar mazé honíkka cánti nái eçé. Aksar íba beci ói giyói decór mazé, duniyar mazé beci ói giyói. Tóile hoódde tuáñra maiyafuaindóre hók nodór, maiyafuaindóre hoódde hókumotor thiañ óito nodór, maiyafuaindóre tuáñra de asé service óito nodór, maiyafuaindóre baáre kúlasa goríto nodór, freedom nodór. Hoódde añára gán musolman dec, añára kúlasa. Hoóila dibi hoóile yá hoóilan de. Yá di no harir, añárattú endilla nezam nái. Entole hoódde añára modot gorí no harir. Toi tuáñra modot gorí no harile ítara de asé gaza kiti goríbo deri. Duniyaire añára de sóolir, no gorír. Faille añára modot goríyum, tuáñrare modot goríbolla añára toiyar así, en hoóir. Toi goríle ítarare háno di no faille añára ar hotó mana gorí farim. Toi maiyafuain hoódde ek moloi sáb bóli, beçire hoódde, "Ó beçi, tor fúañti aññí hoódde 100 bosór tore muhábbot gorá zindigi félai diyum. 100 bosór zodi hoiyat fai, aññí 100 bosór hoódde tore muhábbot gorár mazé añár umor félai diyum." Toi beçi báiye toóu cúkur no goré, híba héen beçi, beçi en hoódin. Keén? Hoódde 100 bosór baade ar hoçé muk lagaitó mone asé néki? Aró hoçé mani ham ubbá goittó mone asé néki? 100 bosór baade hoçé zaibi goi, 100 bosór ká muddot dór, yar baade ar honikka zaibar asé néki? En hoódde. Uggúa manúic 100 bosór fara gilé goi, manúic íbatte aró kiccú goríbar kiccú asé né? Zullum, zul zullói no zagói, ba furai no zagói. Yar baade yó, ubbáye hoódde hoódde ar honikka muk lagaibar asé néki, tuáñra honikka dibar asé néki, aró sóolot tuáñrar dóil. Tetélai, cisí bale honikka cánti nái. Aijja buli no, iín ouliya ambiya zobanar lóti, Hozorot Adom aláihis salamor zobanar lóti, híba engori engori silsila soli aiyé de, éilla za foribó de. Toi aijja yó din Islame banai híbare dhekka de de. Din Islamore híbaye dhekka de de. Bana tuñí beccái giriyóre, soliyóre, nuás foriba, burhá no findiba, nuás foriba, hezab no goriba, nuás foriba, maincóre kúlasa goríyore, dhoóñr dhoóñr mitinor mazé dhoóñr dhoóñr gal loiyóre, funor mangulare thait gorí goríyore héçe zaiba. Keén? Tuáñr muúntu yó dekér, mozbut goríyore fiçóttu yó dekér. Wallahi, tuñí yó jonnotot zaiyóre zamela goríbolla boi roiyó de néki? Eé? Yad raikkó, tuñí jonnotot zaibolla zamela goríbolla kucíc goródde óile honodin uddá mumkin no, namumkin tuñí jonnotot zon. Muúntu edde fiçótti diyan duan kúla rakí, ekkán eçé, ekkán eçé, ekkán oçé. Diyan tinnán duan duniyaire kúla ba sababe daháiyore jonnotot zaita namumkin. Allah basok bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.